Il se revit tombé ivre dans une rivière, chantant à pleine gorge au-dessus du clapotement de l'eau. Maintenant aussi, la mort était autour de lui, jusqu'à l'horizon comme l'air tremblant. Rien ne donnerait jamais un sens à sa vie, pas même cette exaltation qui le jetait en proie au soleil. Il y avait des hommes sur la terre, et ils croyaient à leur passion, à leur douleur, à leur existence. Insectes sous les feuilles, multitude sous la voûte de la mort. Il en ressentait une joie profonde qui résonnait dans sa poitrine et dans sa jambe à chacun des battements de son sang au poignet, aux tempes, au cœur. Elle martelait la folie universelle, perdue dans le soleil. Et pourtant, aucun homme n'était mort jamais. Il avait passé comme les nuages qui tout à l'heure se résorbaient dans le ciel, comme la forêt, comme les temples. Lui seul allait mourir, être arraché. Sa main reprit vie. Elle était immobile, mais il y sentait l'écoulement du sang, dont il entendait le son fluide qui se confondait avec celui de la rivière. Ses souvenirs, eux aussi, étaient là, à l'affût, retenus par la demi-crispation de ses doigts menaçants. Comme le mouvement des doigts, l'envahissement des souvenirs annonçait la fin. Il tomberait sur lui à l'agonie, épais comme ces fumées qui venaient avec le son lointain des tam-tams et les aboiements des chiens. Il serra les dents, ivre de fuir son corps, de ne pas abandonner ce ciel incandescent qui le prenait comme une bête. Une douleur épouvantable, une douleur de membres arrachés s'abattit sur lui, du genou à la tête. Une galerie l'attendait, prête à s'effondrer, profondément enfouie sous la terre. Il se mordit si profondément que le sang commença à couler. Claude vit le sang sourdre entre les dents. Mais la souffrance protégeait son ami contre la mort. Tant qu'il souffrait, il vivait. Soudain, son imagination le jeta à la place de Perken. Jamais il n'avait été si attaché à sa vie qu'il n'aimait pas. Le sang coulait en rigole sur le menton, comme celui de la balle naguère sur le gore. Il n'y avait rien à faire qu'à regarder ses dents rouges qui mordaient et attendre. Si je me souviens, pensait Perken, c'est que je vais mourir. Toute sa vie était autour de lui, terrible, patiente, comme l'avaient été les siennes autour de la case. Peut-être ne se souvient-on pas. Il guettait son passé autant que sa main. Pourtant, malgré sa volonté et sa douleur, il se revoyait jetant son colt et marchant contre les stiennes sous la lumière diagonale du soir. Mais cela ne pouvait annoncer sa mort. Il s'agissait d'un autre homme, d'une vie antérieure. Comment vaincrait-il en arrivant chez lui ces mines qui martelaient sa fièvre? La souffrance revenant, il sut qu'il n'arriverait jamais chez lui, comme s'il lui apprit du goût salé de son sang. Il déchirait de douleur la peau de son menton, les dents brossées par la barbe dure. La souffrance l'exaltait encore, mais qu'elle devint plus intense et elle le transformerait en fou, en femme en travail qui hurle pour que s'écoule le temps. Il naissait encore des hommes par le monde. Ce n'était pas sa jeunesse qui revenait en lui, ainsi qu'il l'attendait, mais des êtres disparus, comme si la mort eût appelé les morts. Qu'on ne m'enterre pas vivant. Mais la main était là,
et les souvenirs derrière elle, comme les yeux des sauvages l'autre nuit dans l'obscurité. On ne l'enterrerait pas vivant. Le visage a imperceptiblement cessé d'être humain, pensa Claude. Ses épaules se contractèrent. L'angoisse semblait inaltérable comme le ciel au-dessus de la lamentation funèbre des chiens qui se perdaient maintenant dans le silence éblouissant. Face à face avec la vanité d'être homme, malade de silence et de l'irréductible accusation du monde qu'est un mourant qu'on aime. Plus puissante que la forêt et que le ciel, la mort empoignait son visage, le tournait de force vers son éternel combat. Combien d'êtres, à cette heure, veillent de semblables corps? Presque tous ces corps perdus dans la nuit d'Europe ou le jour d'Asie, écrasés, eux aussi par la vanité de leur vie, pleins de haine pour ceux qui, au matin, se réveilleraient, se consolaient avec des dieux. Ah, qu'il en existât pour pouvoir, au prix des peines éternelles, hurler comme ces chiens, qu'aucune pensée divine, qu'aucune récompense future, que rien ne pouvait justifier la fin d'une existence humaine. Pour échapper à la vanité, de le hurler au calme absolu du jour, à ses yeux fermés, à ses dents ensanglantées qui continuaient à déchiqueter la peau. Échapper à cette tête ravagée, à cette défaite monstrueuse. Les lèvres s'entr'ouvraient. Il n'y a pas de mort, il y a seulement moi. Moi qui vais mourir. Un doigt se crispa sur la cuisse. Claude se souvint haineusement de la phrase de son enfance. Seigneur, assistez-nous dans notre agonie. Exprimée par les mains et les yeux, sinon par les paroles, cette fraternité désespérée qui le jetait hors de lui-même. Il l'étreignit par les épaules. Et Perken regardait ce témoin, étranger, comme un être d'un autre monde.